Kartazalap, özge qalalar kartazalaumen mul üstüne qum sebuge kırvar karajat jumsap jürgeninde aktaulukter büdjet akşasın ömdeuden rekord ornatuu mümkün. Jol tazalayt mekeme kızmetkerlerinin köktaygak joldarga kumda technika men emes, ustap kolmen sebup jürgen kala tırgındarının biri kameraga tüsürüp alıp köpçülükke jariyalap jiberген. Вот так работают коммунальные службы, смотрите. Көктайғақ жерлерге құмды алақандарына салып уыстап төккендер қала жолдары мекемесінің мамандары болуы мүмкін деген болжам жасалды. Ал сынның астында қалған мекеме басшылығы бейне жазбадағы газелге мініп қолдарымен жолға құм шашқан екі жігітті танымаймыз деп отыр. Видеода көрсетілген газел техника бізде ондай құм шашатын техника жоқ. Біздің қала жолдары деген мекемемізде бізде арнайы мына құм шашатын өзінің спецтехникалар, мына қазір өздеріңіз көріп тұрғандай құм тәлкөгісімен шашылады. Бізге ешқандай тиісті емес, бізге оның ешқандай қатысы жоқ.